Liuz nor wuov zanc hnoi nor mbuo maaih nor mbuo doqc oc, I^saa^yaa Sou 991 wuov pin. Ih hnoi yie gorngv oc, I^saa^yaa Sou da'5 zaang, I^saa^yaa Sou da'5 zaang da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc. I^saa^yaa Sou da'5 zaang da'1 yiemc, da'5 zaang da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv oc, gorngv taux gorngv Tin-Hungh njiec buonv yiem mbuo nyei maengc, ninh oix duqv leic zinh. Tin-Hungh njiec buonv yiem mbuo nyei maengc, ninh oix duqv leic zinh. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor njiec buonv yiem mbuo nyei maengc ih hnoi. Mangc taux I^saa^laa^en, gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor njiec buonv yiem I^saa^laa^en njaaux taux mbuo fih hnangv. I^saa^yaa Sou da'5 zaang da'1 yiemc taux da'7 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Yie oix baaux diuh nzung bun yie hnamv wuov dauh muangx, baaux gorngv taux yie hnamv wuov dauh nyei a'ngunc huingx. Yie hnamv wuov dauh maaih norm a'ngunc huingx yiem mbong-aiv ndau-touv longx nyei dorngx. Ninh wetv huingx nzaaux cuotv la'bieiv, aengx zuangx zaangc horngh nyei a'ngunc hmei. Yiem huingx gu'nyuoz ninh ceix norm lauh, yaac yiem huingx zuqc norm a'ngunc diuv nyei zorngh. Ninh zuov jienv ziangh a'ngunc biouv longx, mv baac kungx ziangh maiv benx nyei biouv. O Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx caux Yu^ndaa Mienh aah! Tov dunx yie caux yie nyei a'ngunc huingx nyei sic. Yie weic yie nyei a'ngunc huingx aengx maaih haaix nyungc horpc zuqc zoux, dongh yie maiv gaengh zoux fai? Yie mingh lorz a'ngunc biouv longx nyei, weic haaix diuc kungx cuotv maiv benx nyei biouv? Ih zanc yie mbuox meih mbuo, yie oix hnangv haaix nor zoux bun yie nyei a'ngunc huingx. Yie oix caeqv weic huingx nyei njimv-laatc, dorh njimv mingh buov guangc. Yie oix mborqv mbaang laatc bun zuqc caaiv njiec. Yie oix bun huingx benx ndau-huaang, maiv daav dueiv yaac maiv fioux. Njimv cou njimv muonc oix yiem naaiv cuotv daaih. Yie oix hatc buonv, yie oix hatc mbuonx, maiv bun duih mbiungc njiec naaic. Nernh Jiex nyei Ziouv nyei a'ngunc huingx se I^saa^laa^en nyei zeiv-fun. Yu^ndaa Mienh se ninh a'hneiv nyei a'ngunc hmei. Ninh oix lorz baengh fim nyei jauv, mv baac kungx buatc daix mienh nziaamv liouc cuotv nyei sic. Ninh lorz zoux horpc nyei jauv, mv baac kungx haiz mienh heuc jienv tov tengx nyei qiex hnangv. Mbuo juangc jienv daux gaux. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Meih nyei en gengh nongx haic. Meih njiec buonv camv haic yiem yie mbuo Iu-Mienh. Meih mv daan gorngv bun yie mbuo Iu-Mienh, dorh jienv yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung, dorh yie mbuo daaih sienx kaux meih. Meih njiec buonv ziex nyungc, meih dorh yie mbuo zuangx jienv longx jiex nyei deic-bung. Meih dorh yie mbuo taux naaiv daaih, meih mv daan hnangv, meih goux jienv ziex nyungc, meih nzaaux nqoi la'bieiv yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo maengc sung nyei, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo maaih ziex nzunc, meih longc buonv longx jiex nyei buonv zuangx yiem yie mbuo maengc. Mv baac yie mbuo cuotv ziex nzunc yie mbuo cuotv mv benx nyei biouv. Zaangc Diex, meih gorngv cuotv liuz yie mbuo cuotv biouv longx nyei, Zaangc Diex, meih oix caeqv nqoi laatc nyei jauv, caeqv nqoi dongh weih nyungc-nyungc nyei jauv, bun oix zuqc pitv guangc, mv daav dueiv. Zaangc Diex, nduqc nyungc yie mbuo haih ziangh biouv gitv, haih ziangh biouv longx, se yie mbuo ziangh jienv yiem Ziouv. Laengz zingh Ziouv, meih zoux a'ngunc hmei, yie mbuo zoux a'ngunc nquaah. Se gorngv yie mbuo ziangh jienv yiem meih, yie mbuo ziouc ziangh biouv gitv. Mv baac yie mbuo leih nqoi meih, Zaangc Diex, yie mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Laengz zingh Ziouv nyei waac mv daan gorngv orn taux yie mbuo hnyouv, nunz taux yie mbuo hnyouv, mv baac donv taux yie mbuo hnyouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en bun taux yie mbuo Iu-Mienh, laengz jeiv yie mbuo nyei mienh jiu-baang yiem naaiv. Ziouv nyei en gengh longx haic, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei waac gorngv mv zaaix. Ziouv nyei zoix o nyei hlen, zoix hlo nyei hlen, njoux yie mbuo zuiz-mienh, njoux yie mbuo Iu-Mienh, tor yie mbuo maaih ziex dauh yiem ziex norm deic-bung. Yie mbuo ong-taaix-ngaeqv, maiv hiuv duqv Ziouv, mv buatc jiex. Ziouv duqv bun yie mbuo taux naaiv daaih, duqv haiz Ziouv nyei en, duqv buatc Ziouv nyei en, hnoi-hnoi yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm zaah taux yie mbuo nyei maengc, nuqv taux yie mbuo hnyouv, mangc gaax Ziouv njiec buonv yiem yie mbuo nyei maengc nyei mienh, yie mbuo duqv leic zienh nyei fai? Yie mbuo dongh haaix nyungc biouv? Zaangc Diex, yie mbuo ziangh haaix nyungc biouv nyei hmei? Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh ih ndorm zaah yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv. Tov Ziouv dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, haih dorh daaih haih orn taux Ziouv nyei jiu-baang, bun Ziouv nyei jiu-baang haiz liuz nyei mienh, ninh mbuo haih zaah ninh mbuo nyei maengc, haih bun Ziouv, haih bun ninh mbuo haih ziangh biouv gitv, weic zuqc ninh mbuo ziangh jienv yiem meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Gorngv taux, hoz dauh gorngv taux Ziouv njiec buonv, Tin-Hungh njiec buonv yiem meih nyei maengc, ninh oix duqv leiz zinh. Mbuo maaih haaix dauh oc, yiem mbuo seix zaangc naaiv mbuo njiec buonv gorngv taux nyungc zeiv nor maah. Naaiv Tin-Hungh njiec buonv zoux huingx I^saa^laa^en Mienh. Mbuo gorngv taux mbuo njiec buonv yiem mbuo nyei maengc mbuo zoux saeng-eix nor maah. Maaih haaix dauh zorqv nyaanh aengx jienv nyaanh lamz fai? Maaih haaix dauh maaiz ga'naaiv maaic fai? Mv gunv mbuo longc haaix nyungc zoux saeng-eix baac, maaih haaix dauh maaic huox fai zoux haaix nyungc saeng-eix fai gorngv, yie oix zoux saeng-eix nyei, mv baac yie mv oix duqv leiz. Yie oix zoux saeng-eix kungx zoux ndortv hnangv nyungc. Maaih haaix dauh dorh nzang nyei mienh hnangv nor hnamv? Maiv maaih haaix dauh. Haaix dauh baac ninh mbuo zoux saeng-eix nyei mienh oc, ninh mbuo oix duqv leiz, weic zuqc ninh mbuo zoux saeng-eix, ninh mbuo dorh nyaanh an nyaanh lamz fai zoux haaix nyungc fai ninh mbuo oix duqv leiz hnangv. Fih hnangv nyei oc, se gorngv Tin-Hungh njiec buonv yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh njiec buonv yiem mbuo nyei maengc, ninh yaac oix duqv leiz fih hnangv. Mv baac Tin-Hungh oix duqv haaix nyungc leiz yiem mbuo nyei maengc? Hnangv yie gorngv nor, ih hnoi yie bun mbuo mangc taux, dorh daaih mangc taux Tin-Hungh nyei za'eix oc, bun taux I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh hnangv haaix nor njiec buonv goux I^saa^laa^en Mienh, hnangv haaix nor njiec buonv yiem I^saa^laa^en Mienh dorh daaih beiv taux huingx, beiv taux hnangv gorngv mbuo Iu-Mienh zoux ndeic. Maaih haaix dauh mbuo zoux ndeic fai mbuo zuangx lai fai zuangx haaix nyungc oc? Mbuo gorngv yie oix zuangx fun-ziu, mv baac yie zuangx daaih yie mv oix nyanc fun-ziu lorqc, goix zuangx haaix nziaauc hnangv. Fai yie oix zuangx haaix nyungc, mv gunv mbuo zuangx biei-gomh fai zuangx haaix nyungc baac yie oix zuangx, mv baac yie mv oix biei-gomh cuotv. Gorngv taux naaic yie jangx zuqc nyei biauv nqa'haav nqaang oc. Maaih zuqc gamh zaiv biouv nor zuangx duqv 5 hnyangx aqv. Ih hnyangx buatc cuotv biouv daaih camv nyei, camv norm nyei faix maengh aqv, jiex daaih 4 hnyangx yietc norm cuotv. Yie hnamv ziex nzunc yie haiz goix guangc aqv. Mv baac yie buatc cuotv daaih nyiemv nyei nziemh maeng nyei oc, buatc njimv yaauc nyei nzueic nyei, mangc daaih haih torngv duqv laangh fai ni nor, yie zuov hnyangx zuov hnyangx, ih hnyangx buatc cuotv aqv. Haaix dauh zuangx haaix nyungc baac, haaix dauh zoux haaix nyungc saeng-eix baac, mbuo mauv jienv gorngv mbuo njiec buonv nyei, mbuo oix duqv leiz, oix duqv leiz zinh. Fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh yaac fih hnangv hnangv nor hnamv taux mbuo nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh njiec buonv camv haic, ninh oix duqv leiz zinh. I^saa^yaa oc, I^saa^yaa se yietc dauh duqv longx nyei, yietc dauh duqv jienv jiex nyei, yietc buonv duqv mv daan gorngv jienv jiex nyei douc waac mienh, mv baac jienv jiex nyei sou yiem wuov loz Ging-Sou. I^saa^yaa oc, ninh fiev buonv sou naaiv ninh mangc Tin-Hungh. Ninh buatc Tin-Hungh naaic se cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh nyei hoc-dauh naaic gorngv buonv sou gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Mbuo baamh mienh mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mbuo zuiz-mienh, Tin-Hungh cing-nzengc haic, dunh yunh haic. Mbuo zuiz-mienh mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv haic. Mv gunv gorngv I^saa^laa^en Mienh mv ziepc zuoqv, Tin-Hungh ziepc zuoqv haic. Weic naaiv oc, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh oix I^saa^laa^en nyei mienh, ninh njiec buonv nyei, oix ninh mbuo ziepc zuoqv nyei ziangh biouv. Mbuo mv baac fih hnangv oc, Tin-Hungh ziepc zuoqv haic bun mbuo, mbuo nyei maengc nyei hnangv haaix nor? Ninh njiec buonv camv gorx bun mbuo, mbuo hnangv haaix nor? Yie oix bun mbuo mangc taux buo diuc jauv ih hnoi. Gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor njiec buonv yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv diuc jauv yie gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor njiec buonv yiem meih nyei maengc. Tin-Hungh hnangv haaix nor njiec buonv yiem meih nyei maengc fai mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor njiec buonv yiem I^saa^laa^en nyei maengc, mbuo buatc ninh zoux taux huingx oc. Gorngv taux huingx nyei nyungc zeiv, gorngv taux huingx nyei waac-fangx. Hnangv zoux huingx nyei nyungc zeiv fai zuangx a'ngunc hei, zuangx a'ngunc biouv, zuangx ninh a'ngunc hei. Tin-Hungh hnangv haaix nor njiec buonv yiem meih nyei maengc? Mbuo hnamv gaax oc, ih zanc nor hoc mbuo longc ziangh hoc hnamv gaax, Tin-Hungh hnangv haaix nor njiec buonv yiem yie nyei maengc? I^saa^laa^en oc, ninh gorngv da'yietv nyungc ninh zoux oc, yiem da'yietv yiemc ninh gorngv zuangx yiem mbong-aiv ndau-touv longx nyei dorngx. Ninh gorngv Tin-Hungh zoux norm huingx I^saa^laa^en Mienh nor, Tin-Hungh yaac hnangv nor zoux bun mbuo fih hnangv oc. Ninh zuangx yiem mbong-aiv nyei dorngx, ndau-touv longx nyei dorngx. Maaih eix leiz gorngv oc, ninh mbuo zuangx duqv yiem longx jiex nyei dorngx. Mbuo Iu-Mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo hnamv gaax, Tin-Hungh dorh mbuo daaih zuangx yiem longx jiex nyei dorngx. Duqv yiem Meiv Guoqv deic-bung, mv daaih gorngv duqv zoux yiem Meiv Guoqv deic-bung oc. Nyei hnoi mv lauh naaiv maaih dauh mienh gorngv mbuox yie oc, ninh mbuo daaih taux naaiv nziaauc nor gorngv, duqv taux yiem Meiv Guoqv deic-bung se longx jiex deic-bung aqv. Duqv zoux gong yiem Meiv Guoqv deic-bung se longx jiex zoux dorngx aqv. Tin-Hungh dorh zuangx yiem naaiv, mv daaih gorngv mbong-aiv longx jiex nyei dorngx hnangv, ndau-touv yaac longx jiex nyei dorngx. Tin-Hungh dorh mbuo daaih naaiv zuangx jienv Meiv Guoqv deic-bung, hnangv ninh zuangx ninh nyei biouv yiem wuov ndau-touv longx jiex nyei dorngx. Sorng meih duqv yiem naaiv naaic horpc zuqc Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv, bun mbuo gauh haih hlo, gauh haih hiaangx, gauh haih ziangh biouv yiem Tin-Hungh, mv zeiz fai? Ninh nyei hnamv naaic hnangv nor nyei. Mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung gauh hungh hec jiex bun mbuo buoqc zaangc, bun mbuo gauh horpc zuqc buoqc zaangc, bun mbuo gauh hungh hec jiex hoqc Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo gauh horpc zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo gauh haih nitv fatv Tin-Hungh, horpc zuqc mbuo gauh haih nitv fatv Tin-Hungh. Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor, Tin-Hungh bun mbuo duqv yiem ndau-touv longx jiex nyei dorngx. Dorh meih daaih zuangx jienv naaiv, Tin-Hungh hnangv naaiv nor njiec buonv yiem meih nyei maengc. Yie gorngv ih zanc mbuo duqv Ging-Sou daaih aqv. Maaih ziex norm deic-bung mienh mv maaih naaiv deix Ging-Sou. Ninh mbuo oix longc gorngv fungc aqv. Mv baac mbuo duqv daaih mbuo dorh nzuonx ninh mbuo hnangv nor zoux. Yie gorngv mbuox mbuo, zoqc zoqc yietc hnoi doqc yietc yiemc. Weic mbuo taaih Tin-Hungh oc, ninh nyei waac bun taux fingx-fingx mienh, maaih ziex fingx zungv mv maaih. Hnangv mbuo haiz ih ndorm oc, gorngv taux mienh faan Ging-Sou daaih hnangv, mingh taux wuov deic-bung hnangv, oix njaaux mienh, mienh daaih nimc ninh mbuo ga'naaiv mi'aqv. Mbuo duqv Ging-Sou daaih, zoqc zoqc mbuo taaih Tin-Hungh oc, mbuo hoqc ninh nyei waac, doqc ninh nyei waac. Ninh zuangx mbuo njiec dorngx longx jiex dorngx, Meiv Guoqv deic-bung. Mienh muoz, jiu-baang mienh muoz, bun mbuo mv duqv la'kuqv oc. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo gengh hnangv Tin-Hungh nyei en hnangv bun mbuo duqv taux naaiv, weic ninh dorh mbuo taux naaiv. Mbuo jangx jienv lorqc, ninh nyei en dorh mbuo taux naaiv, zuangx jienv mbuo yiem naaiv, longx jiex dorngx, hungh hec jiex dorngx bun mbuo hoqc Tin-Hungh aqv. Hungh hec jiex dorngx bun biouv haih ziangh, weic zuqc ndau nongx, weic zuqc mbong-aiv naaic, mv daaih gorngv mbiungc-suiv haih njiec daaih yiemx, bun ninh haih yungz. Meiv Guoqv deic-bung oc, haaix dauh doqc Ging-Sou, mv haih doqc, mbuo yaac maaih tin-nyuqv muangx. Mbuo oix mangc mienh zunh doz, mbuo yaac maaih mangc. Mbuo oix maaiz sou daaih hoqc, mbuo yaac haih mingh. Dieh norm deic-bung mv maaih hnangv nor. Mbuo nyei deic-bung hnangv nor hnangv. Haaix dauh oix hiuv Ging-Sou yiem Meiv Guoqv deic-bung haih hiuv duqv. Haaix dauh oix hoqc haih hoqc duqv. Mbuo mv haih doqc, mbuo haih muangx. Mbuo mv haih muangx, mbuo haih mangc. Tin-Hungh gengh dorh mbuo yiem naaiv jienv oc. Mbuo hnangv naaiv maaih dorngx jaiv sin dangh mbuo mangc oc. Se gorngv Tin-Hungh zuangx jienv mbuo yiem nyungc dorngx nyei oc, mbuo mv kangv hoqc, mv kangv cuotv biouv, mv kangv ziangh biouv, mbuo mangc gaax Tin-Hungh oix hnangv naaiv zoux bun nyungc mienh. Mv daan hnangv, da'yietv nyungc oc, ninh zuangx jienv yiem mbong-aiv, ndau longx nyei dorngx, ndau-touv longx nyei dorngx. Da'nyeic nyungc oc, ninh wetv huingx nzaaux cuotv la'bieiv. Da'nyeic yiemc, Tin-Hungh hnangv norm huingx oc, ninh wetv huingx nzaaux cuotv la'bieiv. Maaih leiz gorngv duqv longx jiex nyei mbenc. Tin-Hungh mbenc mv nzong ndeic, mbenc naaiv naaic gengh longx jiex nyei huingx. Maaih mienh zoux ndeic, ninh mbuo mbenc duqv longx gorx, maaih haaix dauh mbenc duqv longx gorx, guaaic nzengc la'bieiv, zorqv buonc an jienv, zoux ziex nyungc la'bieiv nzaaux nzengc ndui jienv, mv baac zuangx cuotv yietc nyungc. Dorh ninh mbuo daaih, mv daan gorngv fioux nzengc. Tin-Hungh fioux nzengc mbuo weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, fioux nzengc mbuo nyei hnyouv, zoux sung mbuo nyei jauv, ken mbuo taux naaiv daaih. Haaix nyungc haih mbiorngz mbuo, haaix nyungc nqimv, haaix nyungc haih dorh mbuo nyei nzungh njiec mv wuonv, ninh fioux nzengc, bun mbuo maiv dorngx daanh, mbuo haih njiec wuonv nyei, mv baac mbuo haih ziangh biouv nyei fai? Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, hnangv yie gorngv nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo maiv dorngx jaiv sin. Mbuo maiv dorngx jaiv sin weic zuqc Tin-Hungh mv daan gorngv bun mbuo zuangx jienv ndau-touv longx jiex nyei dorngx hnangv, Tin-Hungh bun mbenc longx jiex, mbenc jienv mbuo nyei maengc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, fioux nzengc nyauv nyei sic. Mbuo maaih haaix nyungc, maaih haaix dauh gorngv meih doqc Ging-Sou nzauh jienv mienh zorqv meih wuonx? Maaih haaix dauh gorngv meih daaih naaiv buoqc zaangc ih ndorm nzauh jienv janx haih zorqv meih? Mv maaih. Maaih haaix dauh gorngv aqc haic bun meih daaih naaiv, zaih kouv jiex nyei mienh oc, niouv cie 10 buon, 15 buon hnangv. Maaih haaix dauh gorngv ziangh hnoi ziepc yangh jauv taux naaiv daaih kouv haic mv haih muangx? Maaih haaix dauh gorngv zoux gong siec hnoi yietc norm leiz-baaix mv maaih ziangh hoc, kouv haic mv haih zueiz jienv naaiv a'njorm? Mv maaih oc. Meiv Guoqv deic-bung zoux biaa hnoi gong zungv duqv i hnoi hitv, nzengc-nzengc camv nyei hnangv nor. Zoux biaa hnoi duqv i hnoi hitv. Ninh mbenc jienv mbuo nyei maengc longx gorx, sung gorx, njien-youh gorx taux naaiv daaih. Nor maaih deix mienh gorngv mbuo zueiz jienv kouv nyei, yiem dieh norm dorngx zuqc zueiz ga'ndiev ndau. Ninh mbenc jienv longx gorx bun mbuo maaih hnyouv, zorqv mbuo maaih hnyouv, ninh maaih dorngx. Mv daan hnangv, da'faam nyungc ninh zuangx zaangc horngh nyei a'ngunc hei, duqv longx jiex nyei buonv oc. Yie gorngv taux buonv oc, mv daan gorngv duqv longx jiex buonv, Tin-Hungh hnangv naaiv njiec buonv longx jiex yiem mbuo nyei maengc hnangv. Mbuo hnamv gaax maah, Meiv Guoqv deic-bung oc. Meih taux Meiv Guoqv deic-bung daaih haaix nyungc buonv Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv ninh? Mv daan gorngv bun mbuo haih maaih mienh nyei waac hnangv. Mbuo Iu-Mienh taux daaih mbuo haih doqc Janx nyei waac, aengx maaih qangx haih doqc duqv zien zinh ndaangc loz Ging-Sou nyei ziangh hoc. Ging-Sou gengh zien hnangv nor gorngv, mbuo mv zuqc cai nzauh jienv mienh haih faan dorngc fai haih bieqc hnyouv dorngc. Ging-Sou hnangv nor gorngv bun mbuo maaih qangx, mbuo orn longc, mbuo haih maaiz daaih, mbuo haih hoqc. Dieh norm deic-bung naaic mv maaih oc. Mbuo longc Ging-Sou haaix dauh haih maaiz, mienh haaix dauh haih maaiz duqv Ging-Sou? Mv maaih. Hungh jaa mv bun maaic, haaix dauh bouh Ging-Sou mv haih maaih. Ih zanc naaiv mbuo hoqc Ging-Sou maaih ziex nyungc. Mbuo oix lorz haaix yiemc Ging-Sou mbuo zatv lorz duqv mi'aqv. Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo zuangx nyei buonv daaih hnangv nor, duqv ndau longx jiex hnangv, duqv huingx nzaaux nzengc la'bieiv sung nyei hnangv. Zaangc horngh nyei ga'naaiv. Mbuo buoqc zaangc nyei dorngx oc, gengh se longx nyei dorngx. Mbuo haaix nyungc gengh, hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei waac mv haih gorngv ndongc naaiv nor mbuo horpc zuqc gengh haih hiaangx, haih ziangh biouv, haih hlo. Yiem Meiv Guoqv deic-bung sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mv baac daaux nzuonx mbuo caux yie bieqc hnyouv haaix dauh buatc nyei oc. Meiv Guoqv deic-bung mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc jaa sienx jaa henv fai? Buatc jaa sienx jaa hiaangx jienv fieqc fai? Mbuo ganh mangc oc. Daaih Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, mbuo ganh caux yie mangc gaax. Mbuo ganh caux yie mangc gaax. O Ye^lu^saa^lem Mienh aac, yie nyei baeqc fingx aac, mbuo ganh caux yie dunx mangc gaax oc. Caux yie dunx mangc gaax nyei huingx maaih haaix nyungc oc, ninh gorngv aengx maaih haaix nyungc horpc zuqc zoux dongh yie mv zoux. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, maaih haaix nyungc Tin-Hungh horpc zuqc zoux yiem mbuo nyei maengc dongh ninh mv gaengh zoux? Hnangv yie gorngv nor, yie hnamv maiv maaih haaix nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hnamv taux Tin-Hungh en zingh yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo haaix jangx mbeix mbeix nor. Mbuo haiz gorngv nzuonx mingh yiem mbuo deic-bung kouv oc, mbuo mbeix mbeix yiem Meiv Guoqv deic-bung. Weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh horpc zuqc zoux, Tin-Hungh mv zoux yiem mbuo nyei maengc? Kauv hoqc nyei jauv, mbuo njien-youh nyei jauv, mingh mingh sung nyei jauv, mbuo dorngx longx nyei dorngx, ninh fioux mbuo nyei maengc ndongc haaix sung nyei jauv. Ninh njiec, ninh mv daan hnangv ninh gorngv, yiem huingx gu'nyuoz ninh zungv ceix norm lauh. Maaih leiz oc, ninh duqv longx jiex goux oc, ninh goux jienv. Hnangv mbuo zoux ndeic yiem mbuo deic-bung nor, maaih dauh mienh zoux norm biauv yiem wuov goux jienv ninh mbuo ndeic. Tin-Hungh hnangv nor zoux. Ndongc naaiv aqv, bun norm huingx, norm huingx corc mv cuotv biouv, norm mv deix a'ngunc hei longx jiex buonv corc mv cuotv. Tin-Hungh hnangv nor zoux bun mbuo Iu-Mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung oc. Ndongc naaiv longx jiex nyei. Mv baac mbuo jaa sienx, baac mbuo jaa wuonv Tin-Hungh, jaa sienx, baac mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor. Jaa sienx mbuo nyei maengc oc. Hnangv Yo^han gorngv nor, yie oix zuqc aiv jienv njiec, mv baac Yesu oix zuqc hlo jienv faaux yiem nyei maengc. Hnangv nor fai? Mbuo nyei eix oc, mbuo nyei hnyouv oc, mbuo yietc zungv zuotc jienv Yesu mingh camv jienv mingh. Liuz ei mbuo ganh zoqc jienv njiec fai? Mbuo zoux horpc nyei jauv camv jienv mingh, zoux zuiz nyei jauv zoqc jienv njiec fai? Fai mbuo sienx caux ih zanc daaih fih hnangv nyei? Mbuo mangc jienv ninh donv taux mbuo oc. Sorng mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, sorng mbuo donv gaax ninh gamh nziex gamh nziex. Tin-Hungh, ninh gorngv taux ninh hnangv nor, ninh gorngv, Tin-Hungh nyei yietc douv oc, ninh nyei yietc douv hnamv, Tin-Hungh nyei yietc douv, yietc douv hnamv jienv fai wangc taux fai หวังว่า, jiex Taiv waac gorngv เมา expect. Wangc jienv oc, hnamv taux fai mbuo mienh waac gorngv yietc douv hnamv jienv, fai yietc douv hnamv taux fai hnamv jienv. Tin-Hungh hnamv jienv naaic ninh hnangv nor zuangx oc. Ninh longc ndau longx jiex ndau, zuangx mbong-aiv, dauh tov longx jiex, ninh longc jiex, mv daan naaiv hnangv, ninh huingx naaic ninh nzaaux nzengc la'bieiv, longc hmei longx jiex nyei buonv, ninh gormv daaih ninh goux jienv, mv bun saeng-kuv, mv bun mienh daaih haaix nor hoic. Ninh hnamv jienv gorngv hnangv nor zoux nor ndongc haaix aqv daaih duqv biouv longx nyei biouv cuotv aqv. Tin-Hungh dorh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih nor, ndongc haaix mbuo gan longx Tin-Hungh, ndongc haaix mbuo zieqv duqv ninh en zingh, ndongc haaix mbuo gan longx Tin-Hungh fioux ganh cing-nzengc aqv. Mbuo ziangh biouv gitv yiem mbuo nyei maengc aqv. Mbuo hlo yiem Tin-Hungh, mbuo ziangh yiem Tin-Hungh aqv. Ndongc haaix mbuo horpc zuqc hnangv nor, ninh hnamv naaic hnangv nor. Mv baac hnangv nor cuotv daaih, ninh zuqc norm, da'yietv oc, da'nyeic yiemc gorngv ninh zuqc norm a'ngunc biouv zorngh zuov jienv. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv dingc gorngv ndongc naaiv nor ndongc haaix daaih ziangh biouv aqv. Fioux duqv ndongc naaiv, goux duqv ndongc naaiv, zuov duqv ndongc naaiv nor ndongc haaix ziangh biouv aqv. Dorh mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih nor, bun ninh mbuo duqv hoqc Tin-Hungh nyei waac, bun ninh mbuo duqv gan Tin-Hungh waac, bun ninh mbuo mv zuqc Janx hoic, bun ninh mbuo nyei maengc sung, bun ninh mbuo hungh heic nyei zoux gong, bun ninh mbuo duqv fu'jueiv duqv kauv hoqc, bun ninh mbuo duqv maaih ziex nyungc njien-youh, duqv maaih cie niouv, duqv maaih biauv yiem oc. Ndongc haaix dongh nyungc mienh nor ndongc haaix sienx longx Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh hnangv nor hnamv jienv. Ninh zuov jienv oc, da'nyeic yiemc ninh gorngv ninh zuov jienv ziangh a'ngunc biouv longx, mv baac kungx ziangh maiv benx nyei biouv. Ziangh mv haih nyanc duqv nyei. Ninh hnamv jienv gorngv, buatc ninh mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung nor ndongc haaix ganh gan longx Tin-Hungh aqv, weic zuqc ninh mbuo maaih mienh njaaux ninh mbuo, ninh mbuo bungx laangc nyei, ninh mbuo maaih ziangh hoc hoqc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo maaih ziangh hoc mangc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo maaih ziangh hoc hungh heic nyei, mv zuqc mienh hoic taux ninh mbuo sienx nyei jauv, bun ninh mbuo duqv nyanc hnoi-hnoi gaux, maaih gong zoux, maaih biauv yiem, maaih fu'jueiv duqv kauv hoqc. Ndongc haaix aqv ninh mbuo ziangh biouv aqv. Ndongc haaix ninh mbuo haih hlo yiem Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo haih mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv weic zuqc ninh duqv hoqc nyei jauv aqv. Mv baac daaux nzuonx oc, daaux nzuonx mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Daaux nzuonx mv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh, kungx ziangh mv benx nyei biouv, mv haih nyanc, zic duqv guangc nyei biouv hnangv. Daaux nzuonx dieh norm deic-bung, dongh zuqc hoic nyei deic-bung, corc gauh gan longx Tin-Hungh. Njien-youh deic-bung oc, mv ziangh biouv gitv. Yiem da'cietv yiemc ninh gorngv ninh lorz baengh fim nyei jauv, mv baac kungx buatc daix mienh nziaamv liouc cuotv nyei jauv. Lorz taux gan longx zoux horpc nyei jauv oc, buatc mienh kungx zoux waaic nyei jauv hnangv. Ninh lorz zoux horpc nyei jauv mv baac kungx haiz mienh heuc jienv tov tengx jiex hnangv. Horpc zuqc mienh oc, horpc zuqc yiem naaiv zuangx duqv ndongc naaiv longx aqv, horpc zuqc naaiv huingx nyei jauv, horpc zuqc buatc longx nyei sic mbuo duqv naaiv longx jiex nyei dorngx yiem, horpc zuqc mbuo ganh zieqv duqv en zingh gan longx Tin-Hungh aqv. Daaux nzuonx taux zoux orqv nyei sic, zoux waaic nyei sic, daix mienh, bun nziaamv liouc cuotv, mv zoux horpc nyei sic, kungx tov tengx tov naaiv tov wuov tov naaiv hnangv, mv gan longx Tin-Hungh. Bun naaiv yie, bun wuov yie, buangh zuqc naanc zingh nor tengx naaiv tengx wuov tengx wuov tengx wuov. Mv baac Tin-Hungh en zingh ni maengc gan Tin-Hungh nyei fai? Tin-Hungh njiec buonv yiem meih nyei maengc. Tin-Hungh yietc douv hnamv jienv fai wangx jienv oix duqv leiz. Tin-Hungh oix duqv leiz, mv baac ninh kungx buatc dongh deix waaic nyei sic hnangv. Se gorngv mbuo hnangv nor mv goiv yienc oc, Tin-Hungh oix hnangv nor zoux. Tin-Hungh hnangv nor zoux bun I^saa^laa^en Mienh nyei huingx, bun I^saa^laa^en Mienh beiv taux huingx hnangv nor zoux, yaac fih hnangv nyei, fih hnangv nyei eix leiz taux mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh njiec nyei buonv maiv duqv leiz fai zuangx nyei biouv huingx maiv cuotv biouv, ninh oix hnangv nor zoux. Da'yietv nyungc mangc da'hmz yiemc. Da'yietv nyungc da'hmz yiemc ninh gorngv, Yie oix caeqv weih huingx nyei njimv-laatc, dorh njimv mingh buov guangc. Ninh gorngv oc, ninh mv goux. Ninh mv goux. Sueih binc weic zuqc ninh mbuo mv ziepc zuoqv. Biouv mv ziepc zuoqv cuotv daaih horpc zuqc ninh cuotv nyei, weic zuqc meih mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh sueih binc mv goux mbuo. Mbuo mangc I^saa^laa^en Mienh oc, Tin-Hungh koi nqoi aqv, zorqv deix njimv cuotv mingh mv goux ninh mbuo oc. I^saa^laa^en Mienh zuqc ziex fingx mienh daaih caaiv linc ninh mbuo, zuqc ziex fingx mienh zorqv ninh mbuo zoux bou, zuqc ziex fingx mienh daaih hoic ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh goux jienv bun ninh nyei mienh dorh ninh mbuo cuotv daaih, bun baeqc baeqc bun Kaa^naa^an Deic-Bung ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh mv goux ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh mv goux ninh mbuo nor, ninh mbuo nzauh aqv. Da'nyeic nyungc oc, mv daan gorngv ninh caeqv guangc weih huingx nyei ga'naaiv hnangv, njimv-laatc mv goux hnangv. Mbuo laaic duqv gorngv maaih ziex nyungc goux duqv mbuo. Corc Tin-Hungh mv goux mbuo nor mbuo nzauh aqv. Da'nyeic nyungc nor, yie oix mborqv mbaang laatc bun zuqc caaiv jiex, maiv wuonv, bun mbuo nyei maengc maiv wuonv, bun mbuo maiv lamh kaux dorngx. Cuotv liuz mbuo kaux Tin-Hungh. Mbuo laaic duqv taux Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo maaih nyungc mbuo haih kaux duqv wuonv, maaih nyungc mbuo haih kaux duqv wuonv, maaih nyungc mbuo haih kaux duqv wuonv. Cuotv liuz Tin-Hungh oc, cuotv liuz Tin-Hungh goux mbuo, mbuo haih kaux mv duqv wuonv. Cuotv liuz mbuo ziangh biouv gitv, cuotv liuz mbuo se gorngv mbuo ninh njiec buonv yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv maaih leic zinh, mbuo mv cuotv daaih oc, mv ziepc zuoqv gan ninh, oix bun mbuo mv wuonv nyei maengc. Mbuo mangc oc, se gorngv mbuo mv sienx mbuo mangc. Se gorngv mbuo mv gan Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mv baac mbuo mangc mbuo nyei maengc. Dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv baac mv gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mangc ninh mbuo nyei maengc oc, mv wuonv yaac maaih nyungc sic cuotv daaih, aengx maaih nyungc sic cuotv daaih, mv nzunc sic faix deix, dieh nzunc sic gauh hlo deix, dieh nzunc sic gauh hlo deix, borqv jienv mingh. Weic zuqc sic faix oix zuqc longc domh sic gomv jienv, oix zuqc longc sic gomv jienv, mbuo cuotv liuz mbuo lorz Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo mangc gaax, mbuo nyei maengc sung nyei fai? Tin-Hungh sung nqoi bun mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, zuangx jienv mbuo, buonv jiex longx jiex nyei ziex nyungc, bun mbuo yiem dorngx longx jiex nyei dorngx. Mv baac mbuo hnangv nor, se gorngv Tin-Hungh zorqv nqoi naaiv deix ga'naaiv nor, mbuo mangc oc. A'jang mbuo haiz mbuo daux gaux mbuo gorngv oc, mbuo buatc oc, mbuo ong mbui mbuo lingc njiapc mbuo zungv haih gamh nziex. Mbuo laaic duqv mbuo maaih haaix nyungc kaux duqv wuonv nyei? Meiv Guoqv deic-bung naaic, mbuo mangc fangx oc, douz zieqc nzengc, nduqc dangh hnangv douz zieqc nzengc, mv diemv douz hnangv zieqc, yietc norm maengx yietc norm saengv faix nyei. Mv baac wuom yiemx ih zanc mbaengc mienh hlang, yietc norm saengv i buo norm saengv, mv baac ndau dongz liemh zeih ziex ziux mienh. Mbuo laaic duqv mbuo yiem naaiv naaic mbuo wuonv nyei nyungc. Mbuo mv wuonv oc, Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo mangc maah oc. Deic-bung yiemx dieh norm deic-bung, wuom yiemx dieh norm deic-bung, mbuo zungv nzauh jienv hmeiv, mv maaih gaux nyanc aqv. Haaix nyungc jaaix nzengc aqv. Youh jaaix deix mbuo zungv nzauh. Mbuo laaic duqv yiem naaiv baamh gen naaic maaih haaix nyungc haih wuonv nyei oc? Cuotv liuz Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh njiec buonv yiem meih nyei maengc, bun meih duqv taux naaiv daaih, bun meih sienx Tin-Hungh, bun meih hiuv duqv Tin-Hungh oc, meih mv njiec, ninh njiec buonv ndongc naaiv meih mv duqv leiz zinh oc. Mv daan gorngv meih nyei huingx oix zuqc mbaang, njimv-laatc oix zuqc daaih oc. Maaih njimv taux meih laatc maaih ziex nyungc nyauv yiem meih nyei maengc. Maaih laatc mbaang, maaih bun saeng-kuv, maaih ziex nyungc haih daaih nyanc meih gaeng-zuangx, daaih hoic meih. Mbuo mangc oc, koi gaengh mv dien bun mienv, koi gaengh mv dien bun hiang orqv nyei sic bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic oc. Mbuo hmuangv doic maaih sic nyauv. Da'faam ninh gorngv, Yie oix bun huingx benx ndau-huaang. Mv daan gorngv hnangv naaic, maiv daav dueiv yaac maiv fioux. Njimv-cou njimv-muonc oix yiem naaic cuotv daaih. Maiv tengx, maiv mbenc. Tin-Hungh gorngv weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv ziepc zuoqv, ninh mv goux, ninh mv bun wuonv, bun mbuo maiv lamh kaux dorngx, bun mbuo mv mbenc mv tengx yietc nyungc. Da'feix ninh gorngv, Yie oix hatc mbuonx maiv bun duih mbiungc njiec naaic. Maiv maaih haaix nyungc yungz mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv nyei, mbiungc yungz gaeng-zuangx, mv bun haaix nyungc yungz mbuo, se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv. Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo. Tin-Hungh njiec buonv ndongc naaiv longx bun mbuo nyei maengc. Taux naaiv daaih lengc jeiv mbuo mienh oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung, bun mbuo duqv zuangx hnangv ninh gorngv ninh zoux waac-fangx zuangx huingx nyei jauv, zoux ndeic nyei jauv, zoux huingx nyei jauv. Mbuo ndongc naaiv, Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx bun mbuo oc. Mbuo corc mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mbuo corc zieqv duqv ninh en-zingh oc. Ninh oix hnangv nor zoux bun mbuo. Mbuo mangc oc, camv nyei. Mbuo mangc sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo dongh nyungc mv ziangh biouv, mv cuotv leic, mv maaih leic zinh nyei mienh. Ninh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic. Weic naaiv maaih deix ninh mbuo gorngv buatc mv sienx Tin-Hungh nyei mienh zungv buatc gauh longx deix ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc zorqv meih hiuv duqv oc, duqv seix liuz Tin-Hungh nyei mueix, mv baac meih hnangv nor zoux, meih buangh zuqc nyei sic gauh hiuv duqv deix, meih zuqc meih hiuv duqv. Weic naaiv Tin-Hungh njiec buonv zoux saeng-eix yiem meih nyei maengc. Yie naaic gaax mbuo jiu-baang mienh oc, hnangv nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh njiec buonv zoux norm huingx I^saa^laa^en Mienh. Weic I^saa^laa^en Mienh mv ziepc zuoqv, mv gunv ninh goux longx gorx norm huingx, nzaaux nzengc la'bieiv, bun longx jiex nyei buonv, goux jienv, mv baac ninh mv cuotv biouv, cuotv waaic nyei sic, kungx zoux waaic, kungx zoux orqv, kungx zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh hnangv nor dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo ni oc, Tin-Hungh bun mbuo yiem longx jiex nyei huingx, Meiv Guoqv deic-bung, zuangx longx jiex ga'naaiv bun mbuo duqv hoqc taux ninh nyei waac. Mbuo benx haaix nyungc mienh? Mbuo benx haaix nyungc ninh saeng-eix mienh? Tin-Hungh njiec saeng-eix, zoux saeng-eix yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh njiec, ninh njiec buonv yiem mbuo nyei maengc camv gorx. Mbuo hnamv taux maah oc. Yie gorngv taux nyei maengc, yie bun mbuo mangc taux ninh hnangv nor njiec buonv ndaaih haaix camv. Yie cuotv seix yiem Paa^maa deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, Taiv deic-bung mbu'ndongx qangx naaic, yie mv hnamv zaaic gorngv Tin-Hungh haih bun qangx yie taux Meiv Guoqv deic-bung. Mv baac Tin-Hungh dorh taux naaiv daaih, mv baac gengh hnamv zaaic gorngv hiuv duqv Tin-Hungh, zungv zinh ndaangc hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh aengx bun yie hiuv duqv taux Tin-Hungh, bun yie hoqc hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh nyei eix leiz. Mv daan hnangv, bun mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, maaih hmuangv doic, maaih ziex nyungc kungx-kungx hungh heic nyei bun mbuo hoqc taux Tin-Hungh. Ninh nyei en hnangv, zoix hlo nyei en, bun corc mv nqemh zuiz-mienh, aengx bun qangx aengx njaaux ninh nyei doz, ninh nyei mienh. Ndongc naaiv zuangx, ndongc naaiv njiec buonv yiem yie nyei maengc oc. Hnoi jiex hnoi yie buatc oc, yie haaix zanc yie niouv cie, yie jangx zuqc Tin-Hungh aac, meih njiec buonv camv gorx yiem yie nyei maengc. Meih mv daan hnangv, lauh lauh jiex daaih meih bun yietc nyungc biux mengh gorngv meih aengx njiec buonv yiem yie nyei maengc. Yie zuqc hnangv nor zoux. Nzunc nzunc yie hnangv nor. Yie hnoi yie niouv jienv norm cie wuov, faam-nziex buatc ninh corc gorngv, Wuov dongh norm cie janx bun daaih Tin-Hungh en oc. Yie gorngv naaic Tin-Hungh bun yie jangx taux naaic gorngv yie njiec buonv yiem meih nyei maengc. Se gorngv yie njiec buonv yiem meih maengc, yie oix meih duqv leic yiem nyei buonv. Yie naaic gaax mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo hnamv gaax, mbuo nyei maengc oc, zinh ndaangc taux ih zanc, 20 hnyangx liuz jiex daaih ih zanc, mbuo haaix dauh hnamv duqv zaaic gorngv ih zanc nyei fai? Tin-Hungh njiec buonv ndongc haaix camv bun mbuo, dorh mbuo taux naaiv daaih bun mbuo hiuv duqv taux ninh. Mv gunv mbuo nyei maengc ndongc haaix baac beiv taux lungh ndiev mienh, mbuo gengh duqv nongx gormx fungc aqv. Huingx nongx jiex nyei nongx, laatc nongx jiex nyei laatc weih jienv mbuo. Mbuo haaix nor zuqc nzauh, maaih dauh nzuonx mingh gorngv mbuo zuqc nzauh haaix nyungc, mbuo naaiv deic-bung naaic, maaih haaix nyungc mbuo haih heuc janx tengx, maaih haaix nyungc haih dangh hnangv, haaix dauh haih mingh nzengc. Ndie-sai biauv ndie haaix nyungc oix longc haaix dauh maaih nzengc. Meiv Guoqv deic-bung maaih haaix norm deic-bung hnangv naaiv. Yie naaic gaax mbuo, Tin-Hungh ndongc naaiv njiec buonv bun mbuo, mv baac mbuo zoux ninh haaix nyungc nyei saeng-eix? Mbuo benx haaix nyungc saeng-eix bun Ziouv? Ziepc zuoqv nyei fai maiv ziepc zuoqv? Mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie ziepc zuoqv bun Ziouv nyei fai? Dongh ninh njiec naaiv deix buonv naaiv, yie ziangh biouv nyei fai, fai mv ziangh biouv nyei hei? Yie sienx gorngv ziepc zuoqv nyei mienh nor ziangh biouv nyei mienh. Mv baac mv ziepc zuoqv nyei mienh mv zeiz ziangh biouv nyei mienh. Matv^taai Sou 25 zaang 14 yiemc ninh gorngv taux, Matv^taai Sou 25 zaang 14 mingh taux 30 wuov ninh gorngv taux waac-beiv. Buo dauh oc, ninh gorngv bou duqv zingh nyeic buo dauh, weic zuqc ninh mbuo yietc dauh duqv yietc nyungc zingh nyeic mv fih hnangv. Maaih dauh duqv biaa norm talent, maaih dauh duqv buo norm talent, maaih dauh duqv yietc norm hnangv. Mbuo goux gorqv-mienh, ei gorqv-mienh nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun. Tin-Hungh njiec buonv yiem mbuo nyei maengc caux njiec buonv yiem ganh dauh mienh nyei maengc mv fih hnangv, weic zuqc ei gorqv-mienh, ei gorqv-mienh nyei buonv-zeic. Tin-Hungh njiec buonv yiem mv nyungc yiem mbuo nyei maengc. Deix baav ninh njiec buonv biaa norm fai, buo norm fai, yietc norm fai, mv gunv ninh njiec buonv ndongc haaix camv yiem mbuo nyei maengc oc, weic zuqc ninh njiec buonv, meih mbuo oix zuqc ziepc zuoqv zoux hnyouv zingx. Ninh bun nyei zingh nyeic bun taux mbuo yiem naaiv Matv^taai Sou ninh njaaux taux naaic oc. Ninh bun nyei zingh nyeic mbuo, Matv^taai Sou 25 zaang 14 mingh taux 30 naaic, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic weic zuqc ninh mbuo ziepc zuoqv. Maiv zeiz gorngv zornc duqv mbu'ziex fai ndongc haaix camv. Maaih dauh ninh gorngv, meih duqv bun yie 5 norm talent, yie aengx zornc duqv biaa norm talent. Maaih dauh meih bun buo norm, yie zornc duqv buo norm. Maaih dauh duqv norm, yie mingh bingx jienv, nzauh gamh nziex haic meih. Weic zuqc ninh mbuo duqv zingh nyeic, weic zuqc ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo zornc duqv ndongc haaix camv, mv baac ninh mbuo duqv nyei zingh nyeic weic zuqc ninh mbuo ziepc zuoqv. Tin-Hungh bun mbuo ndongc haaix yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, mv fih hnangv oc. Maaih ziex dauh, mbuo nyei ziex nyungc zingh nyeic banh zeic mv fih hnangv. Tin-Hungh bun mbu'ziex, meih zuqc longc mbuoqc wuov weic Tin-Hungh. Meih zuqc longc wuov nyei zingh nyeic daaih bun oc. Haih mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, meih mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Haih orn mienh nyei mienh, meih mingh mbuox mienh orn mienh. Haih kuinx mienh, meih mingh kuinx mienh. Haih mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, meih mingh mbuox mienh. Mv haih zoux haaix nyungc oc. Mbuo maaih ziex nyungc, mbuo zuangx duqv ga'naaiv, mbuo haih bun mienh, mbuo zoux ziex nyungc, mbuo haih zoux mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Maaih qangx camv nyei oc, mbuo haih mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, haih zoux dongh njiec buonv camv yiem mbuo nyei maengc. Zorngv mbuo mv haih zoux haaix nyungc oc, mbuo haih ziepc zuoqv nyei dongh mbuo sienx nyei. Meih gorngv meih sienx hnangv nor, meih ei jienv hnangv nor zoux, zoqc zoqc meih haih hnangv nor. Mienh mv muangx meih, mv baac zoqc zoqc meih ei jienv dongh meih sienx nyei, bun Tin-Hungh ceix fuqv weic zuqc meih yiem ceix fuqv nyei dorngx. Mienh buatc gorngv, o, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, naaiv yie fu oix sienx Tin-Hungh. Bun mbuo ziangh biouv nyei mienh oc, biouv-waaic biouv-im. Yo^han Sou yie oix mbuo yietc zungv koi mingh wuov. Yie gorngv taux naaiv yie oix bun mbuo hnangv nor ziangh biouv. Yo^han Sou 15 zaang da'1 yiemc. Bun mangc gaax, yie mv oix bun mbuo gorngv hoqc taux gorngv, o, mv ziangh biouv mienh oix zuqc hnangv nor, mv baac yie oix bun mbuo zoux ziangh biouv mienh. Ziangh biouv mienh hnangv haaix nor ziangh biouv? Mbuo hnangv nor benx huingx, longx nyei huingx. Yie se a'ngunc hmei. Yesu gorngv, yie nyei Die zoux goux huingx nyei wuov dauh. Haaix diuh nquaah ziangh jienv yie yaac maiv ziangh biouv nor, ninh pitv guangc. Haaix diuh nquaah ziangh biouv, ninh aengx daav nqoi dueiv bun ziangh biouv gauh gitv. Yie njaaux nyei waac se hnangv daav hmei nquaah dueiv nor. Liuc leiz meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Hmei nquaah maiv ziangh hmei maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Haaix dauh maiv ziangh jienv yie ziouc hnangv diuh hmei nquaah zuqc pitv guangc, nqaai mingh yaac zuqc nzaaux daaih dapv douz-nzauc buov guangc mingh. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo tov haaix nyungc, meih mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, meih mbuo ziouc bun mienh taaih yie nyei Die. Hnangv naaic meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Mbuo haih ziangh biouv weic zuqc mbuo ziangh yiem Yesu. Mbuo muangx Yesu, mbuo ei Yesu, mbuo taaih Yesu, mbuo fu-sux Yesu, mbuo sienx Yesu oc. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh liuz gaux mienh, mv zeiz. Mbuo ei oc, ei wuov joux waac ziangh bangc ei oc, hnangv nquaah bangc taux hmei, ziangh jienv ei jienv oc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo hnangv nor zoux oc, mbuo mangc mbuo nyei maengc, mv zeiz gorngv mbuo tov haaix nyungc, dongh nyungc mienh naaiv, mbuo tov haaix nyungc mbuo yaac tov ei Tin-Hungh za'eix. Ei Tin-Hungh za'eix, Tin-Hungh yaac ei jienv ninh za'eix bun mbuo. Mv zeiz gorngv yie hnangv nor sienx nor zoux tov haaix nyungc. Se gorngv meih dongh nyungc mienh nor, meih yaac mv oix tov haaix nyungc dongh daaih tengx duqv meih ganh naaiv nyungc. Meih oix tov haaix nyungc dongh bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Meih hnangv nor zoux, Tin-Hungh gengh ei jienv bun. Mienh muoz, zoux haaix nyungc ga'naaiv mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, Tin-Hungh zuangx longx jiex nyei dorngx. Mbuo haiz mbuo nyei maengc haaix zanc kungx suei hnangv. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh zuangx longx jiex nyei dorngx oc, mv baac mbuo sienx, jaa sienx, haiz mbuo haaix zanc haih jaa tuix bouc. Weic zuqc mbuo mv zuqc sinx, weic zuqc mbuo zieqv duqv en-zingh, weic mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh donv nyei waac, hniev nyei zuiz. Ninh caeqv guangc oc. Yie doqc taux naaiv, yie hnamv taux naaiv, yie buatc taux yie gorngv, se gorngv mbuo ziangh biouv gitv, weic zuqc ninh zuangx duqv ndongc naaiv longx oc, mbuo ziangh yiem Yesu. Se gorngv mbuo ziangh Yesu nor, mv daan gorngv mbuo ziangh yiem Yesu hnangv. Se gorngv mbuo ziangh biouv gitv nyei mienh, mbuo bun mienh taaih Tin-Hungh. Mienh gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh ei jienv Tin-Hungh waac hnangv nor zoux hnangv nor. Se gorngv hnangv nor nor, mienh ceng Tin-Hungh aqv, o, Tin-Hungh hnangv nor nor gengh hnangv nor aqv. M'dauh mienh nyei maengc zinh ndaangc hnangv nor, mv baac ih zanc ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh hnangv nor, hnangv nor nor gengh sienx Tin-Hungh horpc aqv. Fai dauh mienh sienx ninh Tin-Hungh corc zoux waaic jienv mingh hnangv. Zoux waaic Tin-Hungh nyei mengh dauh. Mv ziangh biouv oc, ninh gorngv mv ziangh biouv mienh ninh pitv guangc daaih, dorh mingh bun douz buov. Mv daan ninh gorngv, se gorngv meih ziangh nyei mienh hnangv naaic nor, meih zuqc ziangh biouv gitv. Ziangh biouv gitv nyei mienh meih benx ninh sai-gorx. Meih gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei aqv. Meih gengh zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic naaiv meih se ziangh biouv gitv. Meih zien sienx Tin-Hungh mienh, meih mv haih zoux jienv zuiz mingh. Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang ninh hnangv naaiv gorngv. Wuov zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei oc. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo zaah mangc mbuo ganh. Tin-Hungh njiec buonv yiem yie nyei maengc. Tin-Hungh njiec buonv yiem yie nyei maengc. Yie oix zuqc duqv leiz bun Tin-Hungh. Yie nyei maengc ni maaih haaix nyungc oc, zoqc gorx Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn njiec daaih daic weic yie. Yie nyei maengc zengc njiec ni, yie hnangv nor haih bun ninh duqv leiz zinh? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv oix ndortv buonv, oix ndortv buonv yiem ziex nyungc mbuo zoux. Tin-Hungh yaac mv oix ndortv buonv fih hnangv, yiem dongh ninh njiec buonv yiem mbuo nyei maengc. Ih ndorm oc, mbuo haiz ninh naaiv, bun mbuo nzuonx mingh mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Yie bun Tin-Hungh duqv leiz nyei fai? Yie bun Tin-Hungh duqv leiz nyei fai? Yie ziepc zuoqv nyei fai? Yie ziangh biouv gitv nyei fai? Meih oix ziangh biouv gitv, meih oix zuqc ziangh yiem Yesu Giduc, meih oix zuqc muangx, meih oix zuqc ei. Mbuo daux gaux oc hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo nyei maengc, gengh hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux yie mbuo nyei hnyouv, mbungh fim mbungh daux. Zaangc Diex hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh, ziex nzunc, Zaangc Diex, yiem yie mbuo maengc, Ziouv njiec buonv camv haic yiem yie mbuo maengc, mv baac yie mbuo mv duqv leiz zinh bun Ziouv. Ziouv, meih gorngv mbuox yie mbuo, meih caeqv gorn deix nqimh laatc, caeqv gorn deix laatc bun ziex nyungc daaih hoic yie mbuo. Se gorngv yie mbuo diuh nyungc mv haih donv duqv yie mbuo, zuqc hoic nyei jauv horpc zuqc haih donv duqv yie mbuo, bun yie mbuo daaux nqaang nzuonx daaih benx maaih leiz zinh nyei mienh bun Ziouv. Weic zuqc Ziouv, meih longc meih nziaamv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, meih longc meih nziaamv maaiz yie mbuo nzuonx daaih, benx meih nyei naamh nyouz. Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh haih benx kuv meih nyei naamh nyouz, kuv ziangh biouv nyei mienh, haih ziangh biouv gitv, bun mienh haih taaih meih, mv zeiz taaih yie mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo hoqc taux I^saa^yaa nyei sou. Laengz zingh Ziouv bun taux I^saa^yaa gorngv taux gorngv Ziouv meih cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo mv ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, mv bun Tin-Hungh. Mv baac Ziouv aac, se gorngv yie mbuo haaix zanc nyiemc zuiz, Ziouv ziepc zuoqv nyei guangc yie mbuo zuiz, fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mv baac Ziouv, meih oix yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei gan meih, bun yie mbuo oix yie mbuo zieqv duqv meih nyei en-zingh, njoux yie mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, dorh yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung, mv baac lengc jeiv dorh yie mbuo sienx kaux meih. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, waac gorngv mv nzengc. Ziouv nyei en-zingh ndongc haaix longx bun yie mbuo, bun yie mbuo hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc, bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en-zingh, bun yie mbuo hnangv nor zaah mangc gaax yie mbuo nyei maengc hnangv nor haih ziangh bun Ziouv haih duqv leiz zinh yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv, qiemx zuqc Ziouv zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv gauh camv jiex nyungc-nyungc dongh naaiv baamh gen haih bun nyei. Weic zuqc nduqc dauh Ziouv hnangv haih bun yie mbuo maengc haih buangv hnyouv buangv eix. Weic zuqc nduqc dauh Ziouv hnangv bun yie mbuo maengc haih wuonv, haih kaux duqv wuonv. Weic zuqc nduqc dauh Ziouv hnangv haih dangv jienv bun nqimv, bun saeng-kuv hieh zoih mv bieqc daaih hoic yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.